My people, my people, I welcome una to this channel. This na Bliss Channel. I beg, if you just dey join us, make you kindly subscribe and make you no forget to raise am for us. Make we come see how Shehu Sani come react to the federal government's opening of Niger borders. So, my country people, I go quickly knack una the details of the news. Senator Shehu Sani, e come react to the federal government's decision wey be say e come say e go come reopen the borders between Niger and Nigeria. E come make his remark o after President Bola Tinubu don order the reopening of Nigeria's land and air borders with Niger Republic in adherence to the directive by the Economic Committee of West African States, ECOWAS. Sani, speaking on social media, highlighted the anticipation among Nigerians regarding the potential impact of this decision. He specifically noted expectations for a decrease in the prices of rice and cement, presumably due to increased trade opportunities and reduced import restrictions resulting from the border reopening. According to the Channels Television, the decision to reopen the borders follows an extraordinary summit wey be say e take place by the ECOWAS Authority of Heads of State and Government on February 24, 2024 in Abuja. Ajuri Ngelale, the special adviser to President on Media and Publicity, come confirm the government's compliance with the ECOWAS directive in a statement. Ngelale come emphasize that President's decision include not only reopening the borders with Niger Republic, but also lifting financial and economic sanctions against the Republic of Guinea. Ngelale come state that by reopening the borders and lifting sanctions, Tinubu's government aims to foster economic growth, trade expansion, and diplomatic relations within the West Africa region. However, Shehu Sani come dey react to this development on his X handle, stated the borders are opened. We are expecting the fall of rice and cement. My country people, na wow, confusion dey o. Wetin make our leaders dem come think of closing all these borders before now? Dem feel say as dem close am, na im Nigerians go fit take dey strong in production in all areas. To me o, that borders wey be say dem close before now, na mistake wey be say dem make, because as dem close the borders, things come worst. When borders dey open before now, you see the way things dey cheaper. So like wetin Shehu Sani come dey talk, no be just to open the border na be the thing o. As dem open am, make prices of rice especially and cement, make e reduce. E no go dey good say dem say dem don open borders and rice still there, cement still there, other items wey suppose to cheap, dem still there. E no go tell good of our government. So the mind wey be say our able government get, wey come dey say e wan reopen this border so, I pray say make e be say na for the good of all Nigerians o. Make e no be say the borders wey be say dem wan open so na for their own selfish interest o. Because to come out talk like this, ha, e dey sweet our leaders well well. But na to make am work, na be the problem wey be say most of them dem dey get. Because of a truth, The way things be for this our country now, especially rice wey be say na im be the major food wey I know say our Nigerians dem dey eat pass, the way e take dear, the thing no easy with anybody o. Of a truth, dem need to find solution to this situation wey be say e dey on ground. And when e come come to cement, you come see say people no fit come dey build the way dem suppose build before. You come, this dry season wey we be say we don dey wan comot, na period wey be say people take dey build well well. But as this cement come dear so, you come see say e come affect those wey be say dem don start to dey build before now. So my people, my people, how una see the matter? E good o, as e be say dem dey say dem wan reopen border so, make e be say na true true o, because I know say before now wey our president, Bola Tinubu, just enter months ago, we first hear some rumor wey dem say dem wan open borders. Before we hear again, dem say no be true o. Make e no be like say this one wey we dey hear now na story o. Make e be say na true true word wey be say truly e go open the border so that prices of most of our commodities go come reduce. And true true, if the prices come reduce, you go see say gradually solution don dey dey for this hardship wey be say e dey for this our country. So my people, my people, how una dey see the matter? I know say una go get one or two thing to talk. Make una no forget o, to drop am for the comment section. And make una no forget to like, to share, and to subscribe to this channel, because na because of una na I still dey this market dey go. So if no be una, ah, e for don cast o. So I greet una well well. Make una no forget to subscribe. Thank you.